Thangthang nerkep atarik arni lo, Ru Semson Sing Ingti Thangthang nerkep arni 1910 aningkan si amahang kethek dak pirthe. Alangli ilitum aphan keja abang lo. Ahok lo, Karbi Anglong ke aphrang pen ta do. Aphrang ahut ke Karbi ahavar pusi pulo, Anglong pupe. Non aphi si la modern constitution kaselam ahut si, independence, India independence kelong ahut si, akimi adet kaselam ahut si, itum Karbi Anglong hala Karbi ahavar abang Karbi Anglong pura ako pinchong selo. Alangli le halaso ahut dodun kokje asonte, lam chedan dunde asonte, laso a-Karbi Anglong abang ha akaprek a-district along si dodun chokji apotlo, avedetji apotlo ilitum. Seta alangli kechedan dun pen ajok, kachesong dun pen ajok, itum Karbi adet pedokoklo non anta. Modern a-constitution ateng pen Karbi Anglong pedokoklo. Aphrang ke Karbi arecho si dolo, Karbi arecho, ilitum Karbi arecho. Halaso ahut ke Karbi ahavar ta non apar sose thetu muchot lang arakok. Halaso ahut abang ke. Seta non aphi abang ke la Semson Sing Ingti le chedan dunde asonte la anta avedetji apotlo. Lasi 1926 aningkan, Thangthang 24 arni, hala Yandabu pu kacha adim, Ingras, Ahom recho lapen Burma arecho atum totprong si Yandabu along sohi chepisi, halabangso ahut si itum Karbi ahavar ta India arlo lutdun choklo. Aphrang ke itum India arlo le kedo kali. Itum independent kingdom aphrang ke. Lapen halabangso ahut Chomang atum pensi ilitum dorapet. Lasi non anta kove baita khang khatpi along klembom lang non anta. Non tarik 11 arni, Thangthang tarik 11 arni, hadak kove baita khang khatpi along do thuleji lake Chomang pen Karbi atum kapajirpo thailo. Haladak itum pu jari jamai itum ke pu jirpi jirpo itum ke dorapet nai. Halaso ahut, halabangso ahut pen ta theklonglo je halabangso ahut pen ta itum Karbi ahavar lapen Karbi arecho dolo. Lapen la independence kelong ahut 1947 ahut ilitum kachesongdun ave asonte lapen la anchot ta kalilang. Hala 1926 lapen 1970 aningkan, 90 kali, 1970 aningkan Karbi atum komatlone itum a-leader, itum arecho halabangso ahut chininedetlo. Alanglitum kachesongdun pen ajok Karbi ahavar dokoklo. Lasi halabangso ahut Mikir Hills, ni Mikir Hills Tract pusi alam dokok. Mikir Hills a-area pusi halabangso ahut dokoklo. Lapen non aphi ke, aphi thu ke, 1947 kali, 46 pen kecheng ahut la India Constituent Assembly pu along kachingvai ahut si la ilitum Aru Semson Sing Ingti ilitum abaha nangchesongdunsi ilitum ako Mikir Hill, United Mikir and North Cachar Hills pu ako longthulok. Lapen non aphi ke 1970 aningkan pen ke Mikir Hills pulo. Ako 1977 aningkan pen ke Karbi Anglong pulo. Lapen non anta Karbi Anglong dobomlang. Lapen ilitum jongsi thek tangte, ilitum jongsi ingtang tangte, chepangtang thek tangte, ilitum ako la Songkordev itum aphan convert-etlo, amat Bora Saikia pu pinchong-etlo, amat non ke latum ke Nagaon district lapen Hojai district bisi bethe si Bora pusi ketok halaso a-Karbi atum. Halatum aphan ta ilitum Karbi anatthu vanthu-et theklote, anke la Nagaon district anta, Morigaon district anta ilitum ako cheraithu-et longji. Itum Karbi amuluk anke itum bat ko ke te di, hala Ohomia kacheplangdun tang an atum aphan jongsi Karbi anatthu vanthu-et lote anke itum adet chepangtang unji. Lasi ha Ru Semson Sing Ingti itum aphan ejap-ponlo, non ilitum doklipkledet ra chepangtang nangpo. Lapen alangli itum aphan nangkejap pen apot, lasi non ilitum ning arong pen alangli pirthe kahache arni pusi dak ketop chok kechotlo 28 kalilo, birth ke, mahang kethek ke 8 puji, 8/2/1910 puji. La abang ke mo aphi klem ana, along kaprek an pechok-etlo. Non lasi alangliphan an, ilitum anong kapethe, abisar. Arnam amen pen le ilitum alangliphan anong pethe lonang, athema Arnam le alangliphan ta amahang pethekthe te, alangli ta amahang ta thekthekthedetji. La apotsi non Arnam aphan chorosi alangliphan la Ru Semson Sing Ingti aphan ilitum, alangli pirthe kahache arni pusi ilitum anong papethe lonang, lapen non la anong kapethe asin ining kachemathathu angthek ilitum la candle, mombati le ilitum thor lonang.